Dans les profondeurs de Clinchamp, il pleut comme partout ailleurs, hein. Sauf que là-bas, rien n'est jamais pareil que le reste du monde. Lorsque la pluie tombe dans ce royaume mi-fabuleux, mi-désenchanté, terne et doré, aussi boueux que merveilleux, alors le quotidien se fracasse pour laisser place à des pierres rares, à des têtes précieuses, à des ombres lumineuses. C'est là que vient le miracle. Le jour le plus ordinaire brille comme un astre. Le crépuscule devient aube radieuse et le soir s'installe sous de grises trompes d'eau mêlées de vagues splendeurs. Les hommes, en ce sommet vespéral, s'apaisent, s'allègent, s'affinent et se transforment en rêves vivants qui entrent lentement dans la nuit comme s'ils étaient des roches douées de flammes floues ou des papillons nocturnes aux ailes de plomb et aux idées flamboyantes, ou bien des oiseaux porteurs de feux nouveaux prenant leur essor vers de glorieux naufrages célestes. C'est l'heure où des lueurs volent dans les nues, où des esprits planent au-dessus des toits, où des visages apparaissent au fond des fossés. Le moment où des regards s'allument derrière les bosquets, où des lèvres sèment des mots troubles dans les herbes folles. Le point crucial où des fenêtres s'ouvrent depuis le sol et que des étincelles de chair en sortent. L'occasion fatidique où le réel rencontre l'impalpable. Et moi, après minuit, je vois une silhouette s'approcher et je parle de la vie et de la mort, de la fortune et de la misère, de l'amour et de la solitude, avec je ne sais quel hibou silencieux vêtu de mystère, et puis je m'éloigne de cette apparition de plume ou de brume, je ne sais pas, perplexe, exalté et heureux peut-être. En cet endroit de la Haute-Marne, décidément plein de surprises et paradoxalement centre de toutes les platitudes, au détour d'un chemin pluvieux, on y côtoie l'impossible. Dans ce village peuplé de gens aussi lourds que ce siècle de basse certitude, entre ses terres secrètes et ses gouffres familiers, ses ténèbres éclatantes et son ciel hermétique, ses bois banals et son horizon noir, parfois on y croise des diamants inquiétants et fascinants au cœur de la tourmente, mais également de séduisantes grimaces issues de nuages aux songes étranges. Avec ses airs champêtres, enlisés dans l'oubli, et son azur chargé de fumier, cet univers de mares et de vaches est éblouissant en vérité, car l'averse lui confère des allures de mythologie de clocher, d'Olympe de Cambrousse, d'empyrée du sabot. En ce lieu pas comme les autres, l'onde y féconde l'obscurité pour y faire naître la lumière. C'était mon 31e texte sur Clinchamp.